Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, adoijja viewers ókkol? Acá gorídde tuáñra beggún gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Aijja ekkán kúcir hóbor loiyóre onorar muúntu aiccí de. Nur Kamal 360 YouTube channel 1,50,000 subscriber complete óiye. Yíanolla bóliyóre bicí kúci lager. Añár zedún Nur Kamal 360 channelor subscribers ókkol, viewers ókkol, Nur Kamal 360 Facebook pageor follower ókkol asó, tuáñra beggúnore añár dilor geheraittún cúkuriya zanaibálla bóliyóre ei baiththá gorí uggúa video message bana zadde. Zedún añár báiyain, boinain añáre support goríyóre aijja hom thaimor bútore edún ador deháiyo, edún support deháiyo, tuáñrare añí añár dilor geheraittún beggúnore cúkuriya zanair. Fottí uggúa viewers, fottí uggúa follower añár hañsé bicí kimoti, bicí kimoti. Añí hámica kucíc gorí sóiyi content upload goríbolla, ze contentor duara maincólla kissú faida óibo, ze contentottún kissú cíki faribó, ze contentottún kissú faida hásil gorí faribó, kissú sóiyi hóbor faibó. Yían be hámica kucíc goijjí, gorát así, onorar duaye, onorar supporte e foijjonto eddúr ai faijjí. Acá gorídde onora endilla continue support gorát tákile aró muúmikká boóut dure zai faijjúm. And añí hámica kucíc goijjúm sóiyi content upload goríbolla, sóiyi content banaibólla. Zodi añár content bananor duara, añár videor duara honó uggúa báiyaindor, honó uggúa viewersor, honó zonor bái boinaindor dilor mazé zodi añí honódin duk foóñsai yían hoódde óile, añí beggúnottú maf sai, hoiyát motor hotá biccác nái. Añí honódin nosaiyúm añár contentor duara honíkor dilor mazé duk foóñsaibólla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.